Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хоту сир прикладной экологияҕа института Дьааҥы улууһугар Киргилээх хайатын анныгар үөскээбит хаспаҕа чинчийэр экспедициятын үлэтин түмүгүн журналистарга билиһиннэрдэ. Бу хаспаҕа аан бастаан 60 сылларга Ян геология үлэһиттэрэ булбуттара. Сир хайа барааһына Баатаҕай бөһүөлэгиттэн 7 километрдаах сиргэ баар. Ол иһин экспедиция чилиэннэрэ хаспаҕы Батагайка диэн ааттаатылар. Биэһин сыл устата Батагайка тэнийэн уһуна 1 километргэ тиийэ улааппыт. Учуонайдар хаспах дириҥэ 100 метрэҕэ тиийэн тохтообут дииллэр. Экспедицияҕа Великобритания Сассекс университетын профессора Джулиан Мертон кытынна. Кини бу хаспахтан ылыллыбыт сир аналиһын үөрэтии наукаҕа биир сүдү булумньуга тэҥнээҕин бэлиэтиир. Халгыы бу объега хайдах үөрэтих хөбүй диэн буолар. Туох нааманык биир кэлим научный чинчийини ыытарга. Аан бастаан үбүн хачытын баһыйыахха наада этини, потому что туох буолла ити граҥҥа киистерге ол бэлэмниэххэ наада диэн билигин оны бастакы былааммыт аннык.